Shalom, Bapa, Inang, pemuda, sonai nombah nami sekolah minggu. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Selamat mandihuti kebaktian secara live streaming hun GKPS Padang Bulan. Goran ni mingguta ai ma minggu paduahon dob Trinitatis, 13 Juni 2021. Acara khusus penabalan syamas pakon sintua. Topik mingguta sadari on ai ma marmega ibagas Tuhan. Pasirsir hita uhur pakon pikiranta, na laho mamuji pakon pasangapkon goran ni Tuhan, iontang hanami hita untuk bersaat teduh. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Age pe mardalan ahu be lombang bagas sihagolapan, seng mabiar ahu, ai Ham do mangkasomani ahu. Tungkotmu pakon simambumu do mangapoi ahu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, martumpu do hanami bani ari na pamansingmu on. Ajari Ham ma hanami mamuji pakon pasangapkon goranmu, marhitei hata ampa pambahenan nami. Buhai Ham ma uhur nami marhitei Tonduymu na pansing in, ase marmalas ni uhur hanami mambalosi janah mangkorjahon hatamu ai. In do hagoluhan nami, marhitei Jesus Kristus Sipaluah in roh hanami mangelek Bamu. Amen. Hundul huria. Puji hita Tuhanta, marhitei doding nomor 200, ayat 1, tambah 4, tambah 5. Aha ma dodingkononku, ase pujionku Ham, ale Tuhan Naibatangku, Ham ma mangurupi ahu. Aha ma dodingkononku, ase pujionku. goranmu, ampa haporsayaonku lambin tambah ma Bamu. Dodingkon hita ayat na palimahon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi di Ham janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobeiMu, halani buei ni dosa nami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur Bamu, age pe domma ihatahon Ham bennami, ase pitah Ham hansa Naibata nami, ulang marnaibata na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobeiMu, mansopotkon dosa pakon palanggaran nami. Holong ma ateiMu, sai marpagulaki ma uhurMu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosa nami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon nami, ampa tenger ni uhur nami hu Bamu. Roh hanami mangindo, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sigopgop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Age pe gerger dosa nima songon bunga ni dapdap, lopak do bahenonKu ai songon salju. Age pe gerger songon hiou hasumba, putih do bahenonKu songon kapas. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganupan dosanta. Halani ai, partarirahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul huria. Paima isaksihon hita hata haporsayaonta, mandoding hita nomor 339, ayat 1 tambah 4 tambah 5. Jesus haposanku, Ham ma hasomanku, ulang ahu tarpunjung, seng dong hasomanku. Jesus. gabe onjolan ni haporsayaonku. Dodingkon hita ayat na palimahon. Jesus do Tuhanku, Paibatar-batarhu, na gabe onjolan ni haporsayaon. Lang be au mabiar, ge bai parmaraan. Jesus do Tuhanku, bai mangajak aku. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha na hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani parkuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria. Kuria na hinarga ni Tuhan, sonari imasuki hita acara khusus, ai ma mangondoskon tohonan hasamason pakon tohonan hasintuaon. Ase hubani nasiam, hasoman na sihol manjalo tohonan hasamason, sanggah mandoding on, ase roh ma nasiam hu lobei riap pakon keluarga. Mandoding hita. Mandoding hita Haleluya nomor 503 ayat 1, Gok bai malas ni uhur do au mamuji Ham Tuhanku. Gok bai malas ni uhur do au. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Raja ni kuria in. Ham do na mandilo ganup siparhorja i kuriamu. Ham do na mambere gogoh, janah na mamasu-masu haganup parhorjamu. Jongjong do nuan sidea na dob ipabangkit Ham gabe syamas i kuriamu on, janah na dob sirsir mangidangi i kuriamu. Na mangindo ma nuan hanami, pasu-pasu Ham, ase lambin margogoh, marringgas ni uhur, janah marmalas ni uhur, mandalankon horja hasamason, bahen hasangapon ni goranmu. Amen. Nasiam hasoman sakuria on, humbani mungkah ni parjongjong ni kuria i dunia on, ipabangkit do juak-juakni, na gabe syamas laho patorsahon horja i kuria in. Sadalan hujin, iondoskon kuria in do sidea hubani Naibata marhasoman tonggo. Domu hujai, idah nasiam do sonari jongjong ijon hasomanta. Syamas Paulina Dumaria Lumbantoruan. Sonari sihol jaloonni pasu-pasu humbani Tuhanta, ase lambin margogoh ia mangidangi i kuria in. Paima ai, tangar hita ma lobei rimpun ni horja hasamason. Na parlobei, mandalankon horja diakonia. Na paduahon, mandalankon horja paridop ni uhuran hubani pagori ni kuria, marpardomuan hubani pahara ekonomi, kesehatan, pendidikan, sosial, pakon na legan na marpardomuan hujai. Na patoluhon, mangojur pagori ni kuria in, ase marsurupan bani goluh mandompakkon malas ni uhur pakon pusok ni uhur. Na paopatkon, mangojur pakon mangajari pagori ni kuria in, ase boi mandiri secara ekonomi. Na palimahon, mangapoh halak na marpusok ni uhur, patorsahon na masombuh, na madoyuk, pakon manorih na boritan. Na paonomkon, patorangkon pakon pamasmaskon hubani pagori ni kuria in pasal tugas ampa tanggung jawabni selaku pagori ni kuria. Na papituhon, gabe sitiruon bani haporsayaon, holong ni uhur, parlaho, age parsahap. Ham na laho manjalo pasu-pasu tohonan hasamason. Domma tangkas itangar ham rimpun ni horja hasamason. Sihol do tangkas botohonnami bujur ni uhurmu manjalo pakon mandalankon horja in. Halani ai, balosi ham ma na husungkunkon on hubamu, i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on. Porsaya do ham, Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus ampa Tonduy Napansing do na mandilo anjaha na marsuruh ham gabe syamas i kuriani? Ra do ham mandalankon haganupan horja in romban hubani hata ni Naibata, humbani gok ni uhurmu, pakon haganup gogohmu, janah gabe juak-juak na bujur i lobei ni Naibata pakon i lobei ni hasoman jolma? Ra do ham manjalo horja hasamason romban hubani hata ni Naibata, domu hubani rimpun ni horja hasamason in? Anggo sonai do bulat ni uhurmu, mangakuhon haganupan ai i lobei ni Naibata, pakon i lobei ni kuria on, hatahon ham ma pangakuanmu. Porsaya janah ra do ahu, sai ihasomani idop ni uhur Naibata ma ahu, mandalankon ampa mangkagoluhkon ai haganupan. Tarima kasih ma, sonari jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ham, Samas Paulina Dumaria Lumbantoruan. Sai ipasu-pasu Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing ma ham, mangkabujurhon tohonan hasamason, na niondoskon hubamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Hita ganupan, sonari imasuki hita ma mangondoskon tohonan hasintuaon. Ase sanggah mandoding on, jongjong ma nasiam hasoman na sihol manjalo tohonan hasintuaon, riap pakon keluarga bani iananni bei. Mandoding ma hita. Mandoding hita Haleluya nomor 503 ayat 4. Huharinggaskon ma haganup horja na ondos bangku. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Raja ni kuria in, Ham do na mandilo ganup siparhorja i kuriamu. Ham do na mambere gogoh, janah na mamasu-masu haganup parhorjamu. Jongjong do nuan sidea, na dob tarpilih gabe sintua, janah na dob mangidangi i kuriamu. Na mangindo ma hanami nuan, pasu-pasu Ham sidea, ase lambin margogoh, marringgas ni uhur, janah marmalas ni uhur sidea, mandalankon horja hasintuaon, bahen hasangapon ni goranmu. Amen. Nasiam hasoman sakuriaon, humbani mungkah ni parjongjong ni kuria i dunia on, ipabangkit do na gabe sintua, laho patorsahon horja i tonga-tonga ni kuria in. Janah iondoskon kuria in do sidea hubani Naibata marhasoman tonggo. Domu hujai, idah nasiam do sonari, jongjong ijon hasomanta. Sintua Priska Irnawati Purba, Sintua Wandris Pindo Purba, Sintua Heri Eksaudi Lumbantoruan, Sintua Rap Mulia Saragi, Sintua Raymond Toto Simanjuntak, Sintua Jernis Samaria Purba, Sintua Untung Suseno, Sintua Mahaitin Hasohan Sinaga, Sintua Moris Dedi Budi Saragi. Sonari, sihol jaloon ni sidea ma pasu-pasu humbani Tuhanta, ase lambin margogoh sidea mangidangi i kuria in. Paima ai, tangar hita ma lobei rimpun ni horja hasintuaon. Na parlobei, mangambilankon hata ni Naibata, na tarsurat bani Padan na Basaia pakon Padan na Baru hubani haganup jolma. Na paduahon, marmahani, mardimatahon, pakon manramotkon parlaho ni hasoman, ampa maminsang parlaho ni sidea na so talup marhitei hata ni Naibata. Mangojur anggota ni kuria in mandihuti kebaktian-kebaktian, sakramen, pakon partumpuan-partumpuan na patut sidihuton ni halak Kristen. Na paopatkon, mangapo halak na marpusok ni uhur, patorsahon na masombuh, na madoyuk, manori na boritan, janah manonggohon pakon paingatkon hata ni Naibata bani sidea. Patorangkon pakon pamasmaskon hubani anggota ni kuria in pasal tugas ampa tanggung jawabni selaku anggota ni kuria. Gabe sitiruon bani haporsayaon, holong ni uhur, parlaho, age parsahap pe. Nasiam hasoman, na laho manjalo pasu-pasu tohonan hasintuaon, domma itangar nasiam rimpun ni horja hasintuaon. Sihol do tangkas botohon nami, bujur ni uhur nasiam manjalo pakon mandalankon horja in. Halani ai, balosi nasiam ma na husungkunkon on hubani nasiam, i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on. Porsaya do ham, Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus ampa Tonduy Napansing, do na mandilo anjaha na marsuru ham gabe sintua i kuriani? Ra do ham mandalankon haganupan horja in, romban hubani hata ni Naibata, humbani gok ni uhurmu, pakon haganup gogohmu, janah gabe juak-juak na bujur i lobei ni Naibata, pakon i lobei ni hasoman jolma? Ra do ham manjalo horja hasintuaon, romban hubani hata ni Naibata, domu hubani rimpun ni horja hasintuaon in? Anggo sonai do, bulat ni uhurmu mangakuhon haganupan ai, i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on, hatahon ham ma pangakuanmu. Tarima kasih ma, sonari jalo nasiam ma pasu-pasu tohonan hasintuaon. Ham Sintua Priska Ernawati Purba, sai ipasu-pasu Tuhan Naibata pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing ma ham, mangkabujurhon tohonan hasintuaon na niondoskon hubamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Wandris Pindo Purba, sai ipasu-pasu Tuhan Naibata pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing ma ham, mangkabujurhon tohonan hasintuaon na niondoskon hubamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham, Sintua Heri Eksaudi Lumbantoruan. Sai ipasu-pasu Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing ma ham, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon hubamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham sintua rap Mulia Saragih, sai ipasu-pasu Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing ma ham, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon hubamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham, sintua Remon Toto Simanjuntak, sai ipasu-pasu Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing ma ham, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon hubamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham sintua Jerni Samaria Purba, sai ipasu-pasu Tuhan Naibata, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing ma ham, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon hubamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Untung Suseno, sai ipasu-pasu Tuhan Naibata pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing ma ham, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon hubamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Mahitin Hasohan Sinaga, sai ipasu-pasu Tuhan Naibata pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing ma ham, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon hubamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Ham Sintua Moris Dedi Budi Saragi, sai ipasu-pasu Tuhan Naibata pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing ma ham, mangkabujurhon tohonan hasintuaon, na niondoskon hubamu sadari on, bahen hasangapon ni Naibata. Amen. Nasiam hasoman i kuria on, jalo nasiam ma sintuanta on ibagas malas ni uhur, ganup ma hita manonggohon pakon mangurupi sidea, ase ganup horja ni sidea marbuahkon na madear, bahen hasangapon ni Tuhanta. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ma Bamu, halani idop ni uhurMu hubani hasoman nami on. Sai tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin torsa mardalan pangidangion ni sidea i tongah-tongah ni kuriamu. Puhoi Ham ma uhurnami, ase dihut hanami pasautkon horja in marhitei na marsihaholongan, marsiurupan, janah marsipauli-ulian, ase lambin rarat harajaonmu bahen hamuliaon ni goranmu. Amin. Tarima kasih ma hubani Tuhan, domma dear mardalan panabalan hubani sada syamas i tongah-tongah ni kuria, pakon siah sintua na dob manjalo tohonan bani sadari on. Sonari ibogei hita ma komitmen ni sidea. Na parlobei ai ma na mewakili syamas, siah ai sintua. Jadi roh ma nasiam haduasi hu lobei, nasiam ma padaskon komitmen bani manjalo tohonan hasintuaon pakon syamas sadari on. Syalom. Tarpuji ma Tuhan, na mambere panorang banta sadari on, pos hita jorgit, janah sehat, das bani panorang on. Domma mardalan dear ibadahta das bani panabalan tohonan hasamason pakon hasintuaon. Diatei tupa ma hubani PHMJ nami, na mambere bangku panorang on, laho marsahap mewakili syamas. Ahu jongjong ijon, i lobei ni Naibata, i lobei ni kuria in, mangkatahon na parlobei, martarima kasih do ahu hubani Naibata, ibere panorang bangku, laho melayani Tuhan, melayani jemaat i GKPS Padang Bulan on. Sebagai syamas, na paduahon, sadar do ahu, lang halani hapentaranku pakon hagogohonku, ipilih Tuhan ahu melayani, dipilih Tuhan ahu melayani jemaat i GKPS Padang Bulan on. Janah sadar do ahu, jolma na galek, janah lang sempurna. Halani ai, lang talup ahu manjalo tohonan hasamason on. Tapi, na sebagai komitmenku, di tengah keterbatasan dan kekuranganku, aku akan terus berusaha untuk memperbaiki diri, untuk menjadi contoh yang baik dan benar di tengah-tengah jemaat Tuhan, dan akan tetap setia melayani Tuhan sampai akhir hayatku. Baru porsaya do ahu, ibere Tuhan do gogoh, ibere Tuhan do pambotoh, marhite Tondi Napansing, na totap mangajari, na totap mangkasomani, Ahu laho mangkorjahon ganup tugas pakon tanggung jawab sebagai syamas. Ahu pe mangindo humbani haganup kuria in, humbani haganup majelis, humbani PHMJ nami, humbani full timer nami, dukung nasiam ahu ibagas tonggo pakon pangajarion. Anjaha paingat nasiam ahu ibagas ganup hahuranganku. Sonai ma hatangku, tarima kasih ma, Tuhan ma na mamasu-masu anjaha na mangkasomani hita. Amin. Shalom. Puji syukur kami panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus atas kesempatan yang indah yang Tuhan berikan, bahkan kepercayaan yang masih Tuhan sediakan bagi kami. Pada saat ini, pada hari ini, kami boleh menerima tohonan sintua di gereja ini. Kami mewakili sintua yang sudah menerima tohonan pada hari ini juga mengucapkan banyak terima kasih atas dukungan, doa-doa yang sudah diberikan kepada kami. Kami mengucapkan terima kasih kepada Bapak Pendeta, bahkan semua full timer GKPS Resort Polonia. Kami mengucapkan terima kasih kepada pimpinan harian Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan. Kami mengucapkan terima kasih kepada seluruh Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan, bahkan juga buat keluarga dan juga seluruh jemaat GKPS Padang Bulan yang telah mendukung kami dan mendoakan kami dalam pelayanan-pelayanan kami sampai pada saat ini. Dan harapan dan kerinduan kami untuk kami boleh terus didoakan, terus didukung oleh seluruh jemaat GKPS Padang Bulan, terkhusus dalam mengerjakan tugas dan tanggung jawab yang sudah kami terima melalui tohonan sintua. Kami boleh menjadi sintua yang benar-benar setia melayani Tuhan, terlebih melayani jemaat, terkhusus di gereja di GKPS Padang Bulan ini. Akhir kata kami sampaikan harapan kami, kita seluruh jemaat GKPS Padang Bulan tetap sehati sepikir dalam pelayanan, bahkan juga tetap diberi kesehatan oleh Tuhan dalam menjalani hari-hari dan kehidupan kita ke depan. Itu saja yang dapat kami sampaikan. Tuhan Yesus memberkati. Tarpuji ma Naibata Sitolu Sada, Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing, na totap manramoti pardalanan ni kurianta das hubani sadari on. Malas uhurta, halani dear do mardalan panabalan syamas pakon sintua banta sadari on, ai sada malas ni uhur halani sehat janah jurgit do hita haganup. Kuria na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus, domma ididah hita sadari on, adong sahalak parhorja kurianta syamas, pakon sia halak na manjalo tohonan hasintuaon, tonggohon hita sidea, ase sidea ibagas na ringgas mandalankon horja i tongah-tongah ni kuria. Hubani hasoman nami, syamas pakon sintua, na dob manjalo tohonan bani sadari on, sauhur, sapikiran, janah marsitongkolan ma hita mandalankon horja i tongah-tongah ni kurianta, gabe hasangapon bani goran ni Tuhan Jesus. Porsaya do hanami, anggo sauhur sapikiran hita, dear do mardalan horja i tongah-tongah ni kurianta. Selamat melayani ma hubani nasiam, hubani samas pakon sintua na dob itabalhon bani sadari on. Tanda ni malas ni uhur ni kuria, ibere kuria in do sada buku hubani nasiam, ai ma Tata Gereja GKPS. On ma na gabe peganganta tene ibagas mandalankon horja i tongah-tongah ni kuria. Tarpuji, tarmulia ma Tuhan. Salom ma hubanta haganup. Ya, iondoskon hita acara selanjutnya. Shalom ma hubanta haganupan, bani panorang on das ma hita hubani tingting kuria, Minggu paduahon dob Trinitatis 13 Juni 2021 i GKPS Padang Bulan. Na parlobei ipadaskan nami selamat ulang tahun hubani anggota kuria na marulang tahun. Mulai 7 Juni das hubani 11 Juni 2021. Mulai 7 sampai 13 Juni, maaf. Na parlobei selamat ulang tahun hubani Helena Deliana Sitompul, Bapak Biendra Juniarman, Ika Christine Purba na marulang tahun bani 7 Juni. Samuel Damanik, Sola Gracia Getrich Afdoia Purba na marulang tahun bani 8 Juni. Bapa Sintua Salmon Sius Girsang, Bapa Seltiel Saragih na marulang tahun bani 9 Juni. Inang Erlina Teofani boru Damanik, Justin Pilia Sinaga, Revalina Claudia Sumbayak na marulang tahun bani 10 Juni. Gilbert Jeremy Naibaho, Crispo Torres Purba na marulang tahun bani 11 Juni. Bapa Sintua Juniansen Purba, Inang Eva Juniar Sinaga, pakon Alessandro Joseph Sumbayak na marulang tahun bani 12 Juni 2021. Selamat ulang tahun ma bani nasiam, panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhanta Tuhan Jesus. Na paduahon laporan keuangan boi idah hita hubani tingting na dob i-share melalui WA grupta. Anggo adong na hurang, ase boi ipadas hubani PHMJ GKPS Padang Bulan. Tingting na sihol sipamasaon. Na parlobei partonggoan kuria bani 18 Juni 2021 pukul 19.30 na binobahon ni Pendeta John Tor Situmorang, tuan rumoh sektor 1. Na berikut ni pembinaan parhorja dan warga jemaat bani ari Kamis 17 Juni 2021 ipungkah pukul 17.30 WIB. Hubani hita haganupan parhorja pakon haganupan anggota kuria, pakon haganupan na mandihuti ibadah on, iundang mandihuti pembinaan na marjudul Kesurupan dari Sudut Pandang Psikologi dan Rohani serta Solusini, na ibobanhon Pendeta Jaharianson Saragih. Na berikut ni ibadah live streaming totap do ope idalanhon hun gereja on sesuai dengan jadwal na somal. Partumpuan atau PPA inang ari Selasa totap homa ilaksanahon setiap ari Selasa jam 17 WIB. Bani tanggal 15 na marambilan ai ma penginjil Narsinta Manik ase idihuti nasiam inang ma on. Penabalan sintua pakon samas, songon na dob isaksihon hita, domma itabalhon sahalak samas pakon siah sintua ibani gereja on, ase tonggohon hita ma sidea, ase haganup boi mandalankon tugas pakon tanggung jawab na dob ondos hubani sidea. Na berikut ni pandidion na pansing. Bani Minggu 20 Juni 2021 ibahen do pandidion na pansing khusus untuk anggota jemaat kuria on. Atap ise na sihol padidihon niombahni ase mandaftar ma hubani PHMJ sidokahan sadari on. Anjaha parguruan hubani orang tua na padidihon ibahen 19 Juni ari Sabtu pukul 4 das hubani pukul 5 sore melalui Zoom meeting. Na berikut ni pangapohon kuria, ibahen hita bani tanggal 20 Juni 2021, ai ma hubani keluarga Sintua Ebenezer Sumbayak, keluarga tinading ni Inang S. Boru Purba, keluarga Inang Nyonya Sintua Maralus Damanik, keluarga Inang Nyonya F.R. Sinaga boru Tobing, anjaha pangapohon on idalankon dob salosei live streaming sekitar pukul 12 WIB, anjaha ipangindo hanami ase roh ma perwakilan-perwakilan humbani pengurus sektor, pengurus seksi, sonai homa hubani diakoni sosial. Na berikut ni PA wanita atap pe inang sektor Galilea dilaksanakan pada Sabtu 19 Juni 2021 dengan tema Syarat Menjadi Murid. Pembicara Sintua Untung Suseno, M.Th., melalui Zoom meeting. Na berikut ni Minggu Pelajar. Bani Minggu 20 Juni 2021, ai ma Minggu Pelajar sa-GKPS. Halani ai, kuria on sihol mambere penghargaan apresiasi hubani niombahta na berprestasi tingkat SD, SMP, SMA, peringkat 1 sampai 10, atap nilai hu atas haganup. Jadi lang adong i toruh ni 8, boi mandaftar. Nilai ibuat humbani nilai rapor semester genap atap kenaikan kelas 2020-2021, anggo domma manjalo rapor, atap nilai rapor semester ganjil 2020-2021 bani na lape manjalo rapor kenaikan kelas. Bukti rapor difoto janah iserahkon hubani pengurus sektor sidokahan bani ari Kamis 17 Juni 2021. Na berikut ni PA inang tatap muka sa-resort. Iadongkon bani Sabtu 19 Juni 2021, mulai pukul 15 WIB i GKPS Tanjung Rejo. Tema, peranan seksi inang dalam mewujudkan persekutuan dan pelayanan yang berdampak, pembicara Pendeta Haposan Silalahi, M.Th. Adong himbauan ni hanami humbani PHMJ, hubani haganup inang, ase inang na dob ivaksin dua hali ma mandihuti PA on, anjaha tetap ma dengan protokol kesehatan halani tatap muka. Na berikut ni rapat seksi Bapa Resort Polonia. Iadongkon bani Minggu 20 Juni 2021, mulai pukul 14 WIB i GKPS Hang Tuah. Agenda ai ma laporan pertanggungjawaban pengurus Bapa Resort Polonia Medan, anjaha kehadiran maksimal dua halak sakuria. Na berikut ni barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Inang Sarlina boru Purba, Nyonya Bangun Sinaga, bani Rabu 9 Juni 2021, janah domma isuanhon i Gajah Pongki bani Kamis 10 Juni 2021. Tonggohon hita ase keluarga na tinading ni inang on margogoh janah podas tarapoh. Na berikut ni STEMI, Stephen Tong Evangelist Ministries International mengundang hita haganupan, khususni untuk niombahta kalas 4 das hubani kalas 7 untuk mengikuti Bible Camp Nasional ketiga 2021 secara gratis, tetapi perlu mendaftar tene. Pakon Teen Convention 2021 hubani pemudanta, ya, na maposo, na marumur 13 tahun das hubani 20 tahun. Informasi mengenai pendaftaran boi ibasa hita lebih lanjut hubani Warta Jemaat atap pe boi menghubungi pengurus sikolah minggu. Na berikut ni vaksinasi COVID-19. Dalam rangka memutus rantai penyebaran COVID-19, pemerintah Kota Medan mengadakan vaksinasi kepada penduduk Kota Medan usia pralansia, ai ma usia 50 tahun ke atas, dengan membawa dua orang pralansia, maka dapat membawa satu orang usia 18 sampai 49 tahun untuk divaksin. Dihimbau hubani haganup jemaat agar mengikuti program ini dengan mendaftarkan diri ke puskesmas terdekat. Jadi, adong kesempatan hubanta haganupan Bapa Inang, ase boi ma hita manrohi puskesmas terdekat, atap adong kesulitan, atap adong perlu pertanyaan, boi menghubungi hanami PHMJ untuk informasi lebih lanjut pasal on. Na berikut ni awas COVID-19, tong do informasi hanami sonaha pergerakan COVID i Sumatera Utara pakon Kota Medan. Idah hita hubani grafik, bani minggu, satu minggu terakhir, adong 767 kasus atap pe 110 kasus per hari i Sumatera Utara, anjaha i Kota Medan adong 230 halak kasus bani na saminggu on, sekitar 33 kasus per hari. Halani ai Bapa Inang, totap do ipaingat hanami ase semakin waspada hita, tetap waspada, jangan pernah lengah, tetap mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, membatasi mobilitas dan interaksi, serta menjauhi kerumunan, ase boi hita terhindar anjaha memutus rantai COVID-19 on. Na terakhir, ijalo hanami do surat hun pimpinan sinode, ase ibasahon hanami bani panorang on, ai ma pasal dukungan pengumpulan dana pensiun. Salam ibagas goran ni Tuhan Jesus. Bani tanggal 23 Mei 2021 na salpu, domma ilantik panitia fundraising pengumpulan dana pensiun pendeta, penginjil, pegawai GKPS, marianan i GKPS Bekasi. Dihut do bani kepanitiaan ai perwakilan humbani masing-masing resort. Malas uhur halani mardalan do ibagas na dear pelantikan pakon rapat perdana panitia na idihuti hasoman secara langsung pakon secara online. Marhitei surat on hanami mangindohon hubanta ase dihut ma hita marsiurupan bani horja on, tarlobih ibagas na mangojur pagori ni kurianta laho manumpaki dana pensiun on. Sesuai hubani rencana panitia, iadongkon do acara pengumpulan dana secara virtual bani tanggal 1 Agustus 2021 hun GKPS Cikoko, Jakarta. Hita na marianan i luar Jakarta, dihuti hita ma acara ai secara online. Halani ai marayak acara ai iarapkon hanami do, ase adong panriahan nasiam pasal partisipasi ni perorangan atap pe tumpuan na laho manumpaki horja ai. Janah boi do homa bani mata ni horja ai ipadas nasiam banggal ni uhur nasiam secara online hubani panitia. Sonai ma golpa-golpa on ipadas hanami hubani nasiam, anjaha anggo adong informasi na porlu bani pelaksanaan ni horja ai, dear ma ase hubungi hita panitia, Sintua John Freddy Purba pakon Pendeta Rolandi Situmorang. Sai Tuhanta ma na masu-masu hita haganupan. Salam pakon tonggo pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dedi Fajar Purba, Ephorus, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal. Sonai ma tingting hubanta bani saminggu on, ipasu-pasu Tuhanta hita ibagas haganupan horjanta, martonggo ma hita. Bapa i surga ibagas Tuhan Jesus, halani idop ni uhurMu ale Tuhan, boi hanami mandihuti ibadah bani panorang on. Ibontas hanami ari-ari nami na saminggu on, ibagas berbagai pergumulan, suka dan dukacita, boi ilewati hanami halani rup pakon Ham anjaha ipasu-pasu Ham ale Tuhan. Tuhan, bani na saminggu on, buei do homa anggota kuriamu na marulang tahun. Tarima kasih hanami ale Tuhan halani itambahkon Ham satahun umur ni sidea. Anjaha mangarap hanami hubani pertolonganmu, pangurupionmu, ase bani ari-ari ni sidea na laho roh ale Tuhan, boi martambah pangarusion ni sidea hubani hatamu, pengenalan akan firman Tuhan, ase semakin tambah haporsayaon ni sidea homa ale Bapa. Tuhan, sonai homa domma itabalhon 10 parhorja ni kuria bani sadari on. Ai ma penabalan gelombang kedua i kuriamu on tahun on ale Tuhan. Mangarap hanami ale Tuhan, ase iba melalui penabalan on, semakin marhorja Ham ale Tuhan. Anjaha semakin terbuka homa uhur ni sidea, samas pakon sintua, na laho manjalo anugerah pelayanan sebagai mitra kerja Tuhan. Ase boi sidea ale Tuhan mangkorjahon in, menemukan dan mencari pelayanan-pelayanan di gereja Tuhan, anjaha mangkorjahon ale Bapa i surga. Ai ma arapan nami Tuhan, semakin tambah homa gogoh pakon haporsayaon ni sidea. Sonai homa kesehatan pakon berkat-berkat keluarga, ase Ham homa na manambahi ale Tuhan. Tuhan, taringat hanami homa hubani anggota kuriamu na boritan ale Tuhan. Secara khusus hubani lansia nami, Bapa Jeksiner Damanik, Bapa R.H. Tarihoran, Inang Nyonya S.D. Sipayung, Bapa Pormen Girsang, Bapa Gustaf Purba pakon Inang, keluarga Bapa Jamurdin Sinaga pakon Inang pakon niombah. Iondoskon hanami sidea on ale Tuhan, ase Ham mambere gogoh hubani sidea, pengharapan, kesembuhan, pakon pasu-pasu haganupan ale Tuhan. Sonai homa hubani haganupan anggota kuriamu na ibagas parnaboriton ale Tuhan, baik halani Covid atap pe non Covid ale Tuhan, ase totap sidea ibagas sukacita ale Tuhan. Sonai homa hubani keluarga na tinading ni Inang boru Purba, keluarga Sinaga na ibagas berduka bani minggu on ale Tuhan. Tonduymu na pansing mambere gogoh bani sidea. Tonduymu na pansing mambere hadameon bani sidea, ase boi keluarga ni tading ni Inang on boi marsada, boi Tuhan semakin margogoh, bersemangat, terutama ale Tuhan semakin dapot haporsayaon na humbamu ale Tuhan. Martonggo hanami, ase Ham torus na mampargogohi sidea. Sonai homa ale Tuhan, martonggo hanami hubani gerejamu GKPS, martonggo hanami hubani pimpinan sinode, Ephorus pakon Sekjen. Ase Ham na torus na masu-masu sidea ale Tuhan. Hikmat pambotoh na humbamu, ai ma na ipake sidea na laho mamimpin gerejamu ale Tuhan, ase boi mardalan ibagas na dear. Sonai homa hubani preses pakon pengurus resort, pendeta resort, pendeta na adong i resort, penginjil wanita, pakon haganupan full timer ale Tuhan, ija pe sidea marianan. Ase gogoh na humbamu ale Tuhan, mangandalhon huasamu, sidea homa malayani Tuhan. Sonai homa pemerintah nami, presiden das hubani pemerintahan ni desa-desa na paling kecil ale Tuhan, iondoskon hanami hubamu, ase boi homa sidea memimpin negara on, terutama ibagas pandemi on ale Tuhan, memulihkan kesehatan nasional, memulihkan ekonomi nasional. Bapa i surga, Ham ma na masu-masu ale Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ilanjutkon hanami homa ibadah nami sadari on. Na laho manjalo hatamu hanami, na laho itaburhon i padas ni pendeta nami. Ase Ham homa mambere gogoh hubannami, na mambere pangarusion hubannami, anjaha pitah na humbamu ma ale Tuhan, gogoh na ipakei hanami haganupan. Tarpuji tarmulia ma Ham Tuhan, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Paima itangar hita hata ni Tuhan, mandoding hita Haleluya nomor 219, ayat 1 tambah 3 tambah 4. Marmega-mega hita on mamuji Naibata. Jesus tatap hanai on, margogohi on, marhite-hite Tonduy-Mu, laho pasautkon titah-Mu, dodingkon hita ayat na paopatkon. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuran, i ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Salom ma banta ganupan, nasiam, inang, bapa, kuria na hinarga ni Tuhan, age nasiam hasoman sahorja, na dob manjalo pasu-pasu tohonan, hasiamason ampa sintua. Ambilan malas ni uhur banta bani na imasuki hita minggu paduahon dob Trinitatis, tarsurat bani buku Pasalmen bindu 20, ayat 1 das hubani ayat 10. Sonon ma ihatahon. Tonggo mangapiti raja. Bani pambobai Kor, Pasalmen ni si Daud. Sai ibalosi Jahowa ma ham bani panorang hasosakan. Goran ni Naibata ni si Jakob ma manramotkon ham. Sai itongos ma bamu pangurupion humbani ianan na mapansing in, janah sai itungkol ma ham hun Sion. Sai mardingat ma Ia bani galanganmu, anjaha sai iharosuhkon ma galangan situtungonmu. Sai ibere ma hubamu harosuh ni uhurmu, anjaha ipasaut ma sura-suramu. Ase marsurak-surak hanami halani hamonanganmu, anjaha manaikkon mandera, mangunsagahkon goran ni Naibatanta. Sai ipasaut Tuhan ma sagala pangindoanmu. Sonari pe hubotoh, paboa sai ipamonang Jahowa do na mininakanni, sai ibalosi do Ia humbani surgani na pansing in, marhitei haluahon na binahen ni tangan siamunni na gogoh in. Ia sidea, gareta pakon huda do iunsagahkon, tapi anggo hita, goran ni Jahowa Naibatanta do pangajamanta. Rebat do sidea anjaha mangkatompas, tapi anggo hita, puho do use anjaha jongjong totap. Ham Jahowa, urupi Ham ma raja in, balosi Ham ma hanami, sadia hari dilo-dilo hanami Bamu. Sibar jai ma dasni. Hita ganupan kuria na hinarga ni Tuhan, Pasalmen bindu 20, hotop do idodingkon bani doding ibadah ni halak Israel, bani tolu horja-horja i tongah-tongah pargoluhon ni sidea. Pasalmen 20 on idodingkon sanggah laho patampe sihilap, atap sanggah laho mentahbiskan seseorang menjadi raja. Pasalmen on hotop do homa idodingkon sanggah pesta parunjukan, atap sanggah pesta pernikahan. Janah na parpudi, Pasalmen on hotop idodingkon sanggah ibadah na laho paborhatkon sahalak raja pakon haganupan pasukanni laho marporang. Jadi, Pasalmen 20 on sangat-sangat esensi do bani kehidupan ni halak Israel, kehidupan peribadatan ni halak Yahudi. Kuria na hinarga ni Tuhan, secara khusus bani na sihol marporang, itonggohon, ibahen do sada ibadah na laho mangondoskon raja, na laho mangondoskon tantarani, na laho mangondoskon haganupan persiapan-persiapanni. Janah anggo iteliti hita, nasiam bapa inang, ternyata banyak suku, banyak bangsa di zaman kuno yang memiliki tradisi berperang, yang memiliki ritus-ritus sebelum berperang dan sesudah berperang. Age bani suku-suku Indonesia on pe tene, selalu ada tradisi ibadah dalam konteks hasaparion. Ketika mau berperang, maka akan ada ibadah, ada ritual-ritual yang dilaksanakan. Dengan pemikiran dan pengharapan bahasa marhite ibadah ai, ihaporsayai sidea, iarapkon sidea, Allah yang mereka sembah berpihak kepada mereka dan memberikan kemenangan hubani sidea. Sonai do age bangsa ni Naibata. Bani bangsa ni Naibata, secara khusus bani halak Israel, perperangan ai, parporangan bukan hanya sekedar mempertahankan diri, bukan hanya sekedar hal-hal yang politis, tetapi juga parporangan ai mengandung hal-hal yang spiritualitas. Bani halak Israel, berperang itu mengingatkan mereka sebagai bangsa pilihan ni Naibata. Lang sekedar mangamankon dirini, patugahkon hubani bangsa na legan sidea margogoh, tetapi juga sekaligus menandaskan identitas ni sidea selaku bangsa ni Naibata. Janah halani bangsa ni Naibata sidea, maka tradisi mempersembahkan raja, tradisi mempersembahkan haganupan tantara na laho borhat porang menjadi tradisi keagamaan do bani sidea. Janah ibagas tradisi ai adong haporsayaon bahasa Naibata akan menyelamatkan bangsa itu. Allah akan memenangkan bangsa ai humbani parporangan. Janah haporsayaon ai, bapa inang, domma dokah idalankon halak Israel. Anggo ibasa hita bani 2 Musa bindu 15 ayat 3, bani doding ni si Musa, sanggah manlopusi laut Sigerger atap laut Tiberau, ihatahon sonon: Puanglima do Jahowa, Jahowa do goranni. Tongon, Bani sisi na legan, ihaporsayai sidea do bahasa raja itu juga sekaligus puanglima. Raja itu selain pemimpin negara, juga sebagai pemimpin tentara, pemimpin perang na isobut puanglima. Tapi humbani mungkahni ihaporsayai halak Israel do bangsa ni Naibata, bahasa Jahowa pe puanglima do. Maka konteks tonggo mangapiti raja bani bindu 20 on. Daud na gabe raja, na gabe puanglima, diperhadapkan dengan Jahowa na puanglima bani haporsayaon ni halak Israel. Jadi boi bayangkon hita, sonaha masing-masing puanglima saling berhadapan. Sonaha pemimpin dengan pemimpin yang satu saling berhadapan. Janah bani halak Israel menghadapkan Raja Daud hubani Jahowa na gabe puanglima ai, sasintongni sihol manobut bahasa gogohan, pentaran, jagonan do Jahowa selaku puanglima marimbang Daud na gabe puanglima. Atap bani hata na legan, bahasa Naibata na gabe puanglima ai, Ia do na berperan aktif na laho paluahkon bangsa Israel. Ia do na berperan aktif na laho mambobai sidea hun Masir hu tanoh Kanaan. Ia do na berperan aktif na laho mangkasomani bangsa ai mandompakkon munsuhni, marporang mandompakkon munsuhni. Tontu anggo domma adong haporsayaon bahasa Jahowa do puanglima na marporang dompak munsuh ni halak Israel, Naibata ni si Jakob ai, na manramotkon goluh ni sidea humbani sapari ronsi sonari. Itu akan meningkatkan percaya diri. Itu akan meningkatkan semangat bani Daud, bani tentarani na laho mandompakkon parporangan ai. Nini sonon. Terkadang kemenangan itu bukan hanya soal bagaimana kesiapan kita, tetapi kemenangan itu ditentukan bagaimana mental Anda ketika peperangan itu akan berlangsung, sedang berlangsung. Jadi mental itu harus dipersiapkan selain persiapan yang lain. Bahat do halak talu seng halani lang mampu. Bahat do halak talu seng halani hurang pentar. Tetapi sebelum bertanding, mentalni domma down. Age hita pe na melayani on tene. Anggo persiapan sonai ma marapi purun. Baca sana, baca sini. Izin tampil hitir-hitir. Gemetaran. Mental itu sudah down. Terakhir mago pusuk ma haganupan. Ya. Agenda i pe lang niarusan be ija. Hape persiapan jauh-jauh hari. Maka menyerahkan raja hubani Naibata juga dalam rangka mempersiapkan mental ni raja ai, mempersiapkan mental ni tentara ai. Karena kesiapan mental itu selain persiapan-persiapan teknis lainnya sangat menentukan. Bani Josua 1 ayat 7 das bani 8 ihatahon sonon. Ihatahon Tuhan do hubani Josua, asal ma pir tonduymu, anjaha totap tumang uhurmu, manramotkon anjaha mangkorjahon romban hubani ganup titah in, na dob tinonahkon ni si Musa juak-juakkin bam. Ulang ho manlembang hunjai, hu siamun atap hu sambilu, ase martuah ho barang huja pe ho laho, ulang ma mosor buku ni titah on hun pamanganmu, sai pikir-pikiri ma in arian pakon borngin, ase iramotkon anjaha ihorjahon ho romban hubani na tarsurat in ibagas in, jadi maruli ma ho bani sagala dalanmu anjaha mardohar ma ho. Pir ma tonduymu. Ai sada pahara na porlu tumang age banta pelayan. Perlu ada ketetapan, perlu adong panotap banta, pir ma tonduymu. Baru ma masuk na legan ai. Harus ada dulu keyakinan banta bahwa memang ketika Allah telah memilih kita, telah memberkati kita, itu akan membuat hati kita teguh, iman kita teguh, dan itu akan mengajari kita melakukan firman-Nya, taat hidup di dalam firman-Nya. Anggo lang sonai, anggo lang ibere panotap banta, maka mental itu, persiapan itu, sonaha pe dearni ai, itu akan menjadi sia-sia, menjadi tidak berguna. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan. Na paduahon, legan ni mental yang harus dipersiapkan, legan ni maningon pir tonduyta mandompakkon atap aha pe, maka itu akan menyempurnakan haganupan persiapan-persiapanta. Itu akan menyempurnakan haganupan potensi yang kita miliki. Maka nini bani teks ni ambilanta on, surak-surak, malas ni uhur, marmega sidea ibagas Tuhan, domu hubani topik mingguanta, bukan terletak pada persoalan kapasitas ni sidea, bukan terletak pada potensi ni sidea. Sumber malas ni uhur bani halak Israel, bani Raja Daud, berbeda dengan sumber malas ni uhur bani bangsa na legan. Nini bani ayat 8. Malas ni uhur bani bangsa na legan, na patubuhkon kepercayaan diri ai, halani buei gareta pakon huda porang ni sidea. Sukacita bagi orang lain, keyakinan bagi orang lain untuk memenangkan perperangan, lebih terletak kepada kesiapan, potensi ni sidea. Mereka lebih mangunsagahkon gareta pakon huda ibagas parporangan ai. Tapi nini, anggo hita, goran ni Jahowa Naibatanta do pangajamanta. Idah hita nasiam bapa inang kuria na hinarga ni Tuhanta. Sonaha dampak ni dob konsi ipadumpar Daud selaku puanglima, pakon Naibata Jahowa na puanglima ai, ijai tubuh ma toru ni uhur bani Raja Daud bani bangsa ai, bahasa age pe tongon puanglima do si Daud, tapi adong do puanglima sigogohan, sijagonan ai ma Jahowa. Lalu rendah hati itu, kerendahan hati itu dibarengi dengan keyakinan, sehingga tubuh ma mental, tubuh ma spirit, tubuh ma semangat bani sidea. Dan semangat itu lang patubuhkon keragu-raguan marhitei na markalkulasi, sonon do hagogohonta, sonon do sinjatanta, sonon do jumlah ni garetanta, marimbang gareta ni halak na legan. Maka age bani dunia nyatanta sonari pe bapa inang, dalam setiap aspek kehidupan kita ini, betul potensi, fasilitas itu menentukan, sangat menentukan. Tetapi bukan itu yang memutuskan. Kapasitas kita betul kita harus asah terus. Kapasitas kita harus diperlengkapi terus dengan berbagai cara. Tetapi bukan itu yang memutuskan kemenangan. Tapi nini bani teks ni ambilanta on, ia anggo sidea gareta pakon huda do iunsagahkon, tapi anggo hita goran ni Jahowa Naibatanta do pangajamanta. Iunsagahkon ai lebih kepada menyerahkan segala sesuatu kemungkinan kepada apa yang dia miliki. Tapi anggo hata pangajamanta itu lebih kepada tidak mengandalkan apa yang dia miliki, tapi dia lebih mengandalkan kepada pribadi yang memberikan apa yang dia miliki itu. Jadi berbeda tumang do mangunsagahkon pakon mangajamkon. Mangunsagahkon ai lebih kepada mengutamakan, berpikir bahwa kemenangan itu karena apa yang dia miliki, tetapi mangajamkon itu lebih kepada berpikir kemenangan itu bukan karena apa yang dia miliki, tetapi ada pribadi yang lebih kuat, yang lebih mampu dari semua apa yang dia miliki. Anggo ibasa hita Pasalmen 33 ayat 16 das hubani 17, ihatahon sonon: Seng monang raja marhitei buei ni bala, seng maluah puang lima marhitei surung ni gogoh. Taroto do halak na mangajamkon gogoh ni huda, ai marhitei gogoh ni na buei ai seng boi ia paluahkon. Taroto do halak na mangajamkon gogoh ni huda. Hita ganupan, ayat 8 on seng na laho mangkatahon kita diajar untuk menihilkan potensi yang ada pada kita, lang. Daud pe, dia tidak menihilkan potensi puang limani yang ada, tentaranya yang ada. Tidak. Dia tetap memakai, memelihara, meningkatkan kapasitas kemampuan perangnya. Tetapi seng ai haganupan na mambahen monang ia. Anggo bani dunia sekuler isobut sonon, ada banyak faktor X yang membuat sukses atau gagal sebuah usaha atau pekerjaan. Bani dunia pertanian, ketepatan parhangerta ahli pertanian tene. Banyak faktor X. Age pe domma ilaksanahon budidaya ai dengan baik dan benar, pemilihan bibit, persiapan lahan dan lain sebagainya, ada faktor X yang tak terhingga yang menentukan dia berbuah tumbuh dengan baik atau tidak. Adalah cuaca, adalah harga, dan lain sebagainya. Boi do dear marbuah ia, hargani ma lang adong. Age pe adong teknologi-teknologi sonari yang bisa mengurangi faktor-faktor X itu. Age bani dunia bisnis pe sonai do, Bapa Inang. Bayangkon hita, betapa luar biasa ni dampak Covid on bani ganupan sendi kehidupanta yang tidak pernah terpikirkan orang. Age pe 100 tahun yang lalu peristiwa itu juga pernah terjadi. Lang ongga ibayangkon. Maka dalam dunia manajemen ada namanya studi itu manajemen risiko. Ya. Ada namanya manajemen risiko. Walaupun tidak semua risiko bisa diterprediksi. Esensini, Bapa Inang, hita haganupan. Usih do songon Pasalmen 33 ai. Taroto do halak na mangajamkon gogoh ni huda. Ada banyak ahli-ahli yang masih bingung bagaimana menyelesaikan persoalan semua aspek kehidupan halani sada goran na margoran COVID-19 ai. Masih banyak, walaupun ada manajemen risiko, walaupun ada manajemen yang lainnya. Taroto do halak. Tongon, Bapa Inang. Taroto do hita halani pandemi on tene. Banyak orang yang taroto. Janah ai do na ihaporsayai bangsa Israel ai, ai do na ihaporsayai Raja Daud ai. Seng tarusagahkon gareta pakon huda. Tapi aha do na boi iusagahkon hita? Keyakinanta. Ketika kita marondos hubani Naibata ai, maka kita naik ke ayat 7-nya. Sonari pe huboto, paboa sai ipamonang Jahowa do namin ninakanni. Ai do keyakinanta, bukan gareta ai, bukan huda ai, bukan potensi, tapi bukan maksudnya menihilkan potensi ai, tapi kemenangan kita karena kita meyakini ipamonang Jahowa do namin ninakanni. Hita pe, nasiam hasoman, na baru manjalo tohonan hasamason, tohonan hasintuaon, namin ninakan ni Jahowa do nasiam. Maka pasti dalam pelayanannya nanti akan dimenangkan oleh Tuhan. Atap sonaha pe potensi nasiam. Na paling utama, yakini kita adalah hamba-hamba yang diberkati namin ninakan ni Jahowa, dan itu akan menjamin kita memenangkan pelayanan-pelayanan dengan apapun potensi yang kita miliki. Anggo lang, tarbador. Banyak orang sepele dengan pelayanan. Maragenda, marambilan, apalagi maragenda ten. Yah, domma somal nini. Ya, main ma da. Mintor gemetaran, mago pusukni, karingat buntak. Lang karingat dingin be, karingat buntak. Topas. Kenapa? Dia sepele. Dia tidak lagi mangahapkon namin ninakan ni Jahowa do ia. Kuria na hinarga ni Tuhan. Halani ai keyakinanta marmega hita ibagas Tuhan, seng halani na dong banta, seng halani potensi na dong banta, seng halani jabatan-jabatan na dong banta, tetapi marmega hita ibagas Tuhan, halani ipamonang Jahowa do namin ninakanni. Karena Tuhan telah memberkati kita. Tuhan mambalosi hita humbani surgani na pansing in, marhite haluahon na binahen ni tangan siamunni na gogoh in. Ai do alasan banta marmega bani parporangan kehidupanta on. Ai do alasan banta laho marmega bani pelayananta. Age Apostel Paulus pe menyadari ai. Nini bani 1 Korint 3 ayat 6 ai: On sada teks na sangat luar biasa. Ahu do manuan, si Apolos mangarbahi, tapi Naibata do patubuhkon. Ahu do manuan, si Apolos mangarbahi, tapi Naibata do patubuhkon. Ternyata Bapa Inang, hun teks Korintus 3 ayat 6 on, ada sebenarnya pelajaran yang sederhana. Batas kuasata hanya sekedar manuan pakon mangarbahi. Batas hapentaranta hanya sekedar manuan pakon mangarbahi. Hanya sampai di situ. Batas kita hanya memperlengkapi diri kita. Manuan ma ai, mangarbahi, belajar terus belajar, berdoa terus berdoa. Selaku parhorja ni kuria, hanya sebatas itu. Tidak lebih, tidak kurang. Tapi nini, Naibata do patubuhkon. Hanya Allah yang memenangkan. Pitah Naibata do na patubuhkon. Hasilnya itu hanya Allah yang menentukan. Kesadaran ai perlu banta, songon kesadaran ni bangsa on, usih songon kesadaran ni Paulus ai, betul tugas kita adalah hanya sebatas menanam dan merawat, menghasilkan buah itu urusan Tuhan, bertumbuh itu urusan Tuhan. Ai do mambahen hita boi marmalas ni uhur, marmegah-megah. Ase anggo adong pangahapta, mase lalap ahu gagal bani goluh on. Selalu ada orang berpikir begitu. Selalu gagal. Bani hata pasaran ini, kenapa hidup saya selalu sial, Pendeta? Apa yang saya lakukan tidak pernah berbuah, tidak pernah sukses. On nihorjahon gagal, na legan nihorjahon gagal. Apakah saya lahir sebagai orang yang gagal? Hape domma marupaya ahu sebaik mungkin, seadear mungkin, dan lain sebagainya. Hape ia sonai-sonai dassa lang sukses. Mase suksesan goluhni? Anggo sonai Bapa Inang, mungkin kita harus memeriksa sesuatu ada yang salah dalam hidup kita. Jangan-jangan selama kita berusaha itu, selama kita berupaya itu, usih hita songon bangsa alo ni halak Israel ai. Dia hanya mengandalkan huda pakon gareta. Dia hanya mengandalkan dirinya. Ia marpangunsandean pitah bani dirinya, laho mencapai kesuksesan ai, mencapai hamonangan ai, lang mangajamkon hagogohon ni Tuhan. Mungkin di situ letak persoalannya. Maka kita diajarkan, anggo sihol hita marmegah ibagas Tuhan, kita ingin menjadi bangsa pemenang, pribadi pemenang, pelayan pemenang, kuncinya sederhana. Ajamkon Jahowa na dob maminaki nasiam, na dob mamasu-masu goluhta. Sai Tuhan ma na mampargogoi nasiam laho mangidangi, sai Tuhan ma homa na mampargogoi haganupan pagori ni kuria, laho pamonangkon parporangan goluh i tongah-tongah ni dunia on. Ajamkon hita Jahowa, marondos hita bani Jahowa, pasal haganupan pe aha na sihol ihorjahon hita, idalankon hita i tongah-tongah ni goluhta, maka kita akan keluar sebagai pemenang. Amin. Tarima kasih Tuhan, bani hatamu na paingatkon hanami pasal hamonangan ai pitah bersumber humbamu. Anggo hanami jolma Tuhan, kemampuan, fasilitas, haadongon, jabatan, hapentaran, pitah sebagai faktor pendukung do ai bani na sihol mandapotkon hamonangan ai. Seng tarpangajamkon hanami Tuhan faktor-faktor pendukung ai ibagas goluh nami, tapi na tarpangajamkon hanami ai ma pitah gogoh pangkasomanion na humbamu, pitah idop ni uhurmu na dob maminaki hanami, na dob mamasu-masu hanami. Ase ibagas ai ma hanami mandalani ari-ari ni goluh on, tetap mengandalkan kekuatan Tuhan ibagas Kristus Jesus. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhurmu bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Yesus Tuhanku, simada Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak jana na unja hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma isomani Ham hanami, jana ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in gabe galangan hatarimakasion pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu i dunia on, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni awon, o Jesus Tuhankin. Ham Tuhan Naibata siramotkon sagala na porsaya, Naibata simada hagogohon pakon hapansingon. Tambahi jana paganda Ham ma hauhuron na humbaMu ibagas hadirion nami, ase boi hanami manaluhon sagala hisap-hisap na laho salpu, jana tongtong poltik manjolom arta na totap in, ronsi das hubani ujungni. Balosi Ham ma tonggo nami, marhitei Tuhan Jesus Kristus, na manggoluh ampa siparkuasa, ibagas hasadaon pakon Tonduy Napansing, sitolu sada sadokah ni dokahni. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah hagigihon nasiam ma na jahat, haholongi nasiam ma na madear, anjaha pajongjong nasiam ma uhum i horbangan. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhanta Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah Ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salom ma banta haganupan, nasiam inang bapa pagori ni kuria, secara khusus GKPS Padang Bulan, sonai haganupan kuria, kepada seluruh jemaat yang mengikuti ibadah kebaktian Minggu yang disiarkan secara langsung dari GKPS Padang Bulan. Kami mengucapkan selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati, dan mari kita mempersiapkan diri menjalani kehidupan hari lepas hari hanya dengan mengandalkan Tuhan. Dan selamat berjumpa kembali dalam ibadah partonggoan, dalam ibadah kebaktian Minggu, supaya kita tetap memiliki hubungan yang erat dengan Tuhan, sumber kemenangan kita. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Shalom, shalom, horas.